de YouTube. Me llamo Saeli, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Y vamos allá, chicos. Bueno, lo que les traigo hoy es viendo cómo se portan mis dos perros y mi preciosa gatita tan linda. Vamos. Aquí está mi perrito tan lindo. Que es Salchicha, es Luna. Es Luna. Ahí por ahí está el gatito. Que estamos comenzando con esta ternura, chicos. Es una ternura. Déjenme en los comentarios si es. Hola. Bueno, sigamos. Bueno, chicos, aquí vamos a seguir con gatita. ¡Oh! ¡Que se va! ¡Que nos deja! ¡Que nos deja! ¡Nos deja! ¿Sí la ve? A ver. Ahí está. Hola. Chicos, la voy a buscar. Está muy linda jugando ahí. Vení. Uy, ya sé cómo agarrarla. Casi tiro la netbook. Ya se fue. ¡Ahí está! ¡Te atrapé! Aquí está mi gatita charmona. Ahí está jugando. No sé con qué. Pero aquí está jugando, chicos, mi gatita charmona. Bueno, la vamos a dejar que siga jugando y vamos con el tercer animal. Que es mi perrito Pooh. Dejé. Porque ahí en Instagram me estaba mostrando las cosas de mi gatita. Ay, chicos, está como un poco sola acá. No se ve. Aquí está. Ya fuera porque está molestando a mi gata. Aquí está, chicos, aquí. ¡Hola! Aquí está mi perrito. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? En mi gran pileta. Me quiero meter. Bueno, chicos, aquí nos vamos a despedir del video. Y hasta el próximo video. Y esperen. Y no olviden suscribirse, tocar la campanita para no perderse ninguno de mis videos. Y dejen en los comentarios si quieren que traiga a mis perros y a mi gata, los tres juntos a ver si se comportan bien. Bueno, y vamos a hacer una meta de like. Y lo digo otra vez, por si no se lo tuvieron en cuenta. Suscríbanse, toquen la campanita para no perderse de ninguno de mis videos. Meta de like, metan de like. Esperen. Chicos, acá estoy. Olviden que me fui arriba. Aquí estoy.
Bueno, meta de like, ¿cuántos? Meta de like. Dejen en los comentarios cuántos quieran. Pero ahora vamos a hacer meta de like. 5. No, mentira. 20. Meta de like 20. Tengo un loro. Mi loro me está mordiendo. Bueno chicos, adiós.